ko. Viva Señor Santo Cristo, ano man tabian kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot permi sa gabos. Pasalamat kay Señor Santo Cristo, pasalamat kay mahal na ina sa mga blessings. O pwede baga dyan sa Kwasay Paris, sa Dapdap. And iguaman dyan sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo, Kandaraga. Tingog kan banwaan na tabian sa indong naaantabayanan. Naglalaom na nagdiretso po sa mga nag-arantabay man kasubago. Pati naman ang pag-imbitar mi na sabayan kami sa good 10:30 an udto. Mantang naghanda na gayud nin pangudtuhan. Diyan sa kusina, an mga misis, mga mister ng tahanan. Kumusta lamang ang karpenteros niya tong mga paradangog, security guards, paratahe. Ecstasy. Tricycle drivers, pajak drivers, kamineros. Maray na aga, Sir Edwin Ala. Kumusta ka mo dyan sa Bicol International Airport? Sa tuyang tropa dyan, mga kunyan, mga drivers. Si Sir Dan Belanghel kan Grab. Sir Dan, kumusta ka na tabi? Katuwang tadyan sa luwas ang news team. Kumpadreng Jimmy ang samuya pong chief reporter. Pading Alarmario, pading Jomar Bien. Siyempre with Joshua Bino, Angel Mustaza and Karen Nicolala. Sa Manibela yaon dyan ang samuya pong piloto, ang mata sa kalsada, Henry Mata. Padignal Baldo sa Master Control. Sa newsroom yaon dyan, News Director Mardela, si Madam Sia Leron, Jen Matthew Balyera, Nicolan Gloriani, G. Mos Barrios. May broadcast man kita sa internet, yaon po dyan, nanabigar sa internet lanes kan sa muyang broadcast. Si Jerome Nico Martinez. Ako man po an sa indong servidor sa radyo. An sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Buenos dias, Senyor Amigong King Reginaldo. Amigong King, maray na aga tabi sa imo dyan and sa gabos mga na nagdadarangog dyan tabi sa sur na barangay Canligaspi. O dyan sa Marquez, sa Puting Daga, maray na aga man tabi. Conoces, te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Morning from the Philippines. Mga nagdarangog tabi dyan sa tuyang broadcast man, naghihiling broadcast mi po sa internet hali sa Pilipinas. Diyos maray na aga sa Indo, Diyos maray na aga, Diyos maray na banggi, Diyos maray na hapon, sa inman kamong lugar tabi, depende sa oras diyan sa indong nasyon na kikamugtakan. Makishare man tabi kung gusto nindo man na makadagdag pa o madagdagan pa sa tuyang viewers man diyan tabi sa internet. And syempre, importante ini mga paradangog niya to dyan sa radyo maray na aga tabi. Kumusta ka mo dyan sa sentro kan Ligaspi yan. Ito yung mga
listeners man tabi. Bueno, saro sa mga digdi mo na kita tabi sa lokal na kunyan na istorya sa bilog na probinsya ng Albay, tututukan man niya to ang mga major developments na naman manungod ka ining Albay Electric Cooperative Padignald, ano? Kasuhapon bisita maray na aga palang tabi diyan sa kay Sir Nong, diyan sa Nong's Meat Shop, Sir Nong Embudo. Yan. Buda diyan sa Dampa. Ano lamang ang pangutuhan diyan, Sir Nong, sa Dampa ngunyan? Masiramon diyan Padignal. Lutong bahay yan sa Dampa ni Nong. Yan sa may crossing kan alternate tapos Tahaw Road. Yan, puwerte diyan. Pangutuhan, sundo pamanggi, igaw maning suro serbesa pa diyan. May karwas, Yan siyempre kay Sir Nong na Embudo. Maray na aga tabi diyan sa Nong's Meat Shop. Nagbisita kasuhapon diyan po sa Albay Electric Cooperative an grupo kan ako Bicol sa pangenot ni former Congressman Attorney Jill Bungalon, purportedly para mag-monitor kan progress po kan kunyan kan ining rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative. Yan. Nagpasiring sinda dyan, tabi, for all you know, tabi, digdi po sa Albay Electric Cooperative, ongoing na tabi ang massive na rehabilitasyon kaiyan. Pagkatapos po na pabulusan baga tabi iyan nin fundo, pinag-ayudahan kan gobyerno nasyonal. Kung rumdum tabi ni ka ito, igwanin maabot sa kunyan, halos maray na aga palang tabi kay Doc Glenn Thaddeus Isip diyan po sa Albay Provincial Health Office. Good morning tabi isay mo, sir. Igwa po ning infuse na kapital ang gobyerno nasyonal diyan po sa Albay Electric Cooperative na pinaagi baga ka ito kan chairman pa si Congressman Saldico kan appropriations. So let's put it in a proper context nga ning maintindihan pong maray Nga ta tinabangan kan gobyerno nasyonal so Albay Electric Cooperative. Tabaad nalilingawan ta na igwanin pinagigibong niya na rehabilitasyon na sa Aleco. Nagti-take off na tabi nagti-take off na ang Aleco, at least nag-aandar na, sumaki na tanganing ma-address ang problema kan Albay Electric Cooperative. And when we say ma-address na po ang problema kan Albay Electric Cooperative, nakakapera po iyan na major components na igwa po nin re-resolveran head-on. And saro sa mayor na problema tabi kan Albay Electric Cooperative is financial aspect, Padignald. Financial aspect. Ikadua, technical aspect. And ikatulo, siyempre yung administrative. In a sense, yan po ang tulo talagang problema. Now, sa financial aspect, tabi, may problema, perming kunyan, kumbaga, restante ang kunyan, ang Albay Electric Cooperative.
So koleksyon na naglalaog, kulang duman sa pambayad sa mga obligasyones. Primerong obligasyones, yung pambayad duman tabi sa ining pinagbabakalan nin kuryente kan Aleco. Tan Aleco, nagbabakal man niya ning kuryente sa mga power suppliers, power generators, companies. And igwa yan dyan, igwa sinda ning merkado kaayan na pinagbabakalan. Nagpipili sinda duman kung saan ang mga babakalan ninda. Yan. So financial aspect po yan. Kulang talaga. Kulang sa siyempre igwa ning systems loss, kulang yung collection, kulang sa pambayad. Ngunyan tabi, por sobrita kulang po ang kwarta kan Albay Electric Cooperative, nagibunin paagi ka ito sa Kongreso sa paagi kan ining Committee on Budget and Appropriations, nag-research, naghanap nin pwedeng legal backing kung mapupwedeng ang gobyerno tabangan ang mga ailing electric cooperative sa paagikan pag-infuse nin capital tanganing magamit iyan sa rehabilitasyon. Nakakuha po ning legal backing ang Kongreso. Yung grupo ka ito kan nara Congressman Saldico, kan siya pa ang yaon dyan po sa Committee on Budget and Appropriations. So napabulusan po yan ng almost 1 billion pesos. Yan. Igwa po igwa ning basihan na lay. Kaya iyan na ipinagpabulos pong kwarta sa Albay Electric Cooperative, dai po nin ano pa man iyan na obligasyon sa Albay Electric Cooperative na bayadan. Kung baga tabi, pure na tabang iyan. And gagamito niyan and pinagagamit na nga ni tabi ngunyan. So kwarta, duman sa pinagasabi niya to, nasa wrong face kang problema kan Albay Electric Cooperative na technical aspect. Remember tabi nag-groundbreaking na baga dyan last year yata ito o ining kunyan, early this year or middle of this year, nag-groundbreaking na baga sa nagkakaperang mga lugar na bubugtakan ning physical infrastructures tabi bubugtakan ning physical infrastructures arog kan mga substations and rehabilitation kan existing substations and other technical and engineering aspects. Igwa na baga ning groundbreaking ka ito sa Congressman Salde, sa Congressman Joey, buda sa mga dignitaryos, opisyalis kan Albay Electric Cooperative, dyan sa Kulyat, sa Ligaw, and igwa na nga ning functional digdi sa may Santo Domingo na na-rehabilitate na tabi. Yung kumbaga nahirahay na dakulaon ng porsyento. So pagkakahirahay po kan substation diyan sa Santo Domingo na minasupply nin dakulaon na area diyan sa may Santo Domingo, buda iba pang kataraning na mga lugares sa Premier Distrito. So the bottom line is igwa na po ngunya ning rehabilitasyon na nangyayari. Pigo para apudan ko nga si Engineer Makoy na Lucila. Kaya lang dai kukunyan pa nakahurong ko nakasubago na pwede na kundi dai kita nakakatsempo na dai na kita pigsimbag baga kung busy na tabi si Engineer Bacoy na Lucilo Engineer Bacoy na Lucilo sa teknik tasyaan makaka-explicar po sa satuya kung pira na po na porsyentahe an inabot kan rehabilitasyon gamit itong sukwarta na pinagpabulos po kan gobyerno. Tabaka nalilingaw ang tatabi, Igwa na po nin ongoing rehabilitation niya ng Aleco, but it will take time talaga. It is not an overnight romance na pagkaaga, okay na ang satuyang kuryente. Bako, mahiwasan talaga basi nga ni digdi, sa initial na ko niyan na nako ang data. Sandali, hain na ito. Uni po, may nagapot na nga niyo. Ano na po sa rehab kang Kulyat Substation?
gari dai po nangyari. Iyan po ang kunta na dain o garing nagsisimbag si kunya ni si Sir na Engineer Makoy Lucilo. Pero daita lang naiisihan igwa na tabi ning nagdadalaga na rehabilitasyon o ni po ha. Mga technical matters kaya ini po Duman kaswa po, tanasubaybayan ta, nagbisita duman so grupo kan ako Bicol, ta bilang obligasyon ninda, ta kwartaan kan tawo, igwasin na ning diretsos na magkulibat lamang dyan sa alikuha. Ano na po so rehabilitasyon? Now, nagpasiring duman sa Congressman and now Executive Director Attorney Jill Bungalon. Ang naghampang sa inda, si General Manager Engineer Wilfredo Buxit, budaining si Engineer Mark Jesan Makoy Lucilo. Siya po ang head kan Technical Services kan Aleco. Ngunyan, uni na po sa nagharapot ha. Data sa nabaga paano naririparo, ta data manahiling so physical na trabaho pa. Pero uni po, ang as of September 11, 2025, yung rehabilitasyon po kan Kulyat Substation, sarong 20 MVA. Mga technical terms ini, dadai ko na masyadong makuha kung paano. Pasimple unta na lang, sarong 20 MVA Daraga Substation is 15% complete na tabi. Iyo inuso nagkakapera sa mga mayor na substation na pinagpapakaray na tanganing ang supply nin kuryente na nasisirbihan kan mga substation na iyan manlain-lain na barangay, munisipyo, as in iba pang lugar, nasakob kan mga substation na iyan, susupply kan kuryente maginang stable. Dahil na magpapara-fluctuate, dahil na magpaparababa. Istable ng supply ng kuryente. Ang as of September 11 po, kaso hapon, 15% na pong kompletado. Mantang suduman naman tabi sa Ligaw, dua ini na 20 MVA substation, 3.5% na po ang completion. Following the release of the mobilization fund. Mahapot kita na taarog ka ini medyo kabagal. Iyo po, because this is a very technical matter, compounded pa po kan administrative procedure sa pag-release kan kwarta. Ta ito pong almost 1 billion baga na itinabang kan gobyerno, day man po ito itatao bigla na bilog. Ang sistema palang kaayan, pagkatapos nido kan certain phase kan proyekto, kan rehabilitasyon, isisumitir iyan sa gobyerno through the National Electrification Administration. Takwarta ini kan tao i-report sa NEA, i-report sa COA, and all other attached agencies na igwanin jurisdiction sa mga araw kaining bagay, tanganing ipahiling unin na po suna kompleto mi. Pag naisumitir na po yan, na kumbaga liquidation report, completion report, i-release na naman sumasunod pong tranche para po sa pagdiretso kan trabaho. Medyo mabagal lang tabian. Ang projection kaayan po is May 2026. Dahil na masarong taon. Iyan ang sabi ni Engineer Lucilo. Ining mga substations na pinaghihirahay, expected yan to be completed by May 2026. Mahapot naman kita nata at mabagal. Ang pagrehabilitar kaan, ang pagtrabaho pa lang kaan, kan sarusa ng substation maabot sa kabangang taon padingnal. Kaya halat-halaton ta po, day magparahidali. Ta nakikistory nga ni kita dyan sa mga yaon sa Aleco mismo. Dai antara mong padingnal arog ka ini. Dai naman
ngaya pag kunyanong kuta na, day na pagramugon. Ta nagpupuo na, iyo bagay ini so kagustuhan kan nagkakapira, mga darakulang leaders, gusto baga kay ito na Gobernador Rosal, ibalik sa aliko, yan nakabalik na. O ang sabi kan mga dyan sa aliko, sana naman, day na pagramugon ta, nagpupuo na tabi. O yan na, pinagtabangan na, may capital infusion na. Pinabulusan na nin fundo kan gobyerno. Pinagmaniugutan ka ito kan Committee on Budget and Appropriations. Nara Congressman Saldico na su gobyerno bukasan sa indang pintuan, tabangan, pabulusan ng kapital so Albay Electric Cooperative. Tada ikaya on its own, dai kaya kan aleko na magrehabilitar kan tada nga ning kwarta. O kwarta ang problema ang mayormente. Apuera pa ka itong kautangan bagatabi. So existing na kunyan. Existing na obligasyones nila sa mga pagkakautang. O ngunyan tabi na at least nag-andar na ang makina. Nagpupuo ng mag-init with the rehabilitation. Kan mga substation na iyan. Masunod na, sabi ni Engineer Lucilo, ining mga wires, ining mga linya, taang mga linya tadigdi, basado sa Albay Electric Cooperative, iyan ang mga linyang nahihiling ta. Dai niya na kaya na i-absorb so sobrang pangangaiponin kuryente digdi sa probinsya ning Albay. Natatadain na kayang i-absorb. Nag-i-improve na baga kita economically. Dakol na ngunyan ang nangangaiponin kuryente. Ibinugtak iyan ang mga linya kan alay ko kaidto, dai pauso pa dingnad ang cellphone, dai pauso ang mga laptops, dai pauso ang mga gadgets, diit pa sa nakaito ang may plantsang di kuryente. So gustong sabihon, suminatulay dyan na supply ng kuryente, diit pa sa na kaya, so mga wire dyan na nakakabugtak, kaya pa kaito sukon yan, so kaipuhan na namin dalagan niya ng kuryente. Nangunyan, gulpin ang demand kan kuryente, dahil na kaya kan mga yaon dyan na linyang yan existido. So, kaipuhan pa yan na irehabilitar. Pero bago dyan, ang sabi ni Engineer Lucilo, bago dyan sa mga wire niyan, susub-station ngo na ma-supply nin kuryente ang pinag-asikaso. Igwa nga, igwa ning saro pa na pinagbubugtak pa, pinagtatrabaho, sumasupply naman ng kuryente, pasiring digdi sa sur na barangay, sundo sama nito. Igo nga ni kanina o nambitan si Engineer Macoy na Lucilo kasuhapon na pag natapos na nga ining sarong porsyonan na ini na rehabilitasyon, iyan na problemang low voltage pasiring sama nito, mariresolbera na ninda iyan ngaya. Kaya lang daingo na pakahidalion. Ang sabi kan mga yaon niya sa alikod, daingo na pagramugon mata, nagpuuna ba nga kita? May rehabilitasyon na nga kita. Bakong totoo na daing naghihiro, daing nag-aabante, igwa na po ning rehabilitasyon na nangyayari dyan sa Albay Electric Cooperative. In fact, igwa na nin mga studies na naghiling na nagpupuo ng mag-spike up ang performance kan Albay Electric Cooperative. So, iyan in a nutshell po. So, nakuata duman na kunyan man istorya dyan sa Albay Electric Cooperative kasuhapon. Binisita duman mismo ni Executive Director, former Congressman Attorney Jill Bungalon, ngaya papapiyo, obligasyon ta na aramo na, kwarta ngay inikan tao, aramo na ano na so inabutan, so ginamitan, kan budget na itong almost 1 billion. Duman na po ipinaglatag nara General Manager Engineer Buksit, buda nara Engineer Macoy na Lucilo. Igwa na po nin progress ang trabaho. Dito lang po nahihiling ta sa mga substation baga iyan tabi. Yan. Iyan ang mga darakulang problema. Taining mga substations ta medyo bako nga ning kundi mga dilapidated na. Maray nga ni ta nag-aarandar pa. So iyan po in a nutshell an istorya dyan po sa Albay Electric Cooperative. Sorry, dahil kaya nagsisimbag na
si Engineer Makoy na Lucilo, and sana siya sumakaka-explicar ko ta na kaya ning mas pa, kundi siguro dahil na po ning ko niyan inapudan ko tapos nagdial man siya, ngunyan simbag ko kuta na pinaghang up kasubagok, kaya lang eto na dahil na ning kunyan, dahil na kita natataon ni parang busy na po yung linya. So yan po tabi no, in a nutshell dyan sa Albay Electric Cooperative. O sabi ni 5216, no to privatization of Aleco again. Aha, yan. Ito pa. Operation Aleco. Walang support from our politician na they support private electric cooperative dahil sa pabor. Mga options yan po tabi na pinaguronon. And ultimately, ang tawuan makunyang kaan, ang ma-desisyon kaan. Sabi ta na nga ni ibaga ka ito, kana sa kainitan ini na Aleco, na tiyempo pa kayo itong mag-eleksyonon magapadingnal, ining problema ta sa supply ng kuryente was politicized. Nagamit ang sitwasyon ka ito sa APEC ka ito, so supply ng kuryente digdi sa Albay, so serbisyo ng kuryente digdi sa Albay was politicized. Nagamit sa politika, sagko na nang gana bagangan ining si Governor Noel Rosal, taan sa inda ba ka itong kwan, ibalik sa Aleco, o ibinalik sa Aleco. O yun na baga sa gusto ta. Yung sa gusto ka ito, dagit kita ka ito sa APEC. Pagbalik sa Aleco, pang nabigla. Iman palan ready. Tulong problemang darakulaon, financial, technical, administrative. O dikta kayao na, iyo so gusto. Kan kadaklan, kan gobernador, ibinalik sa Aleco. Guminibo ning medyos na lugod so mga gobernantes taman, sarakong Congressman Joey Salceda ka ito sa Ways and Means, sara Congressman Saldico ka ito kan sa appropriations, nagmaniugot, ano daw lamang kung matabangan kang gobyerno nasyonal. Nakagibo ning paagi na mapabulusan ng pondo, so Albay Electric Cooperative, iyon na po ngunya ang pinagamit sa rehabilitasyon. Almost 1 billion pesos. Kaya lang, ang pag-release kayan tabi, bako po sa raruan. Ngunyan, pag nakompleto na ini, so certain batch, ang apo na batch by batch, parang tulong batch yan So nataram ta kasubago, so Kulyat Rehabilitation, inigwa sa Ligaw Rehabilitation kan mga substations, 15% so sa Kulyat, and then so sa Ligaw, 3.5%. Pag iyan po na-reach na so certain percentage, ma-liquidate na sinda, ma-submit na ning report, accomplishment report, o ninatabi, saka naman ma-release sa gobyerno, kan masunod naman na trans, para po dyan sa rehabilitasyon po kan Albay Electric Cooperative. And yan na po, sige na yan tabi. Kumbaga, nag-andar na lamang. Kadaklan sa mga nakakahurunta dyan sa laog kan Aleco, tayo naman sa napagramugon ngaya, kuta na. Ayun na, nagpupuuna kunta na nga ni 814. Grabe gaba ni datis, pero aluyon sa pwesto, wara man kipagbabago. Mas naglala pa. Maray na ahapon agad yan sa mga taga-ginubatan. Madesisyon ang tao. Tama yan. Ang tao ang madesisyon. Yan. Sige tabi, di paano kaan? Dahil kita na tsempuan, dahil kita nagkaigwaning panahon na makahuron on air si Engineer Makoy Lucilo. Oras Pilipinas, alas 9:37. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pinu Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong! The number one extra strong beer in the world! Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red
Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Or DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige po, diretso na kita kang programa nga Tingog kan Banwaan. Salamat pala kay Tata Nems na Flora. Tata Nems, ay uyugun mo may kwampa. May nakaabot sa kang pista. Ano, kandaraga kita Tata Nems. Lechon Paksiw. Tata Nems, maray na agatabi. Salamat din marhay. Tinira ko kasi nakaaging banggi. May daday ka ngayon nakaabot duman uniman niya sa imo. Salamat tabi dyan sa pamilya ni Tata Nems Flora sa kunyan sa ano ini o sa Daraga. Yeah. Mamundoon madaw ang tingog ta. Ang pagka kunyan aga pano ning report pag tingog daray na. Ada padingnal. Paano wala ragawanan pag aga? Pag tingog biyain na ka dyan. Ay nakabuhay tabaya ini ade. Nag-increase palan so presyo kan petrolyo ano ka nakaagi. Now on po saro pa sa mga pinagusubaybayan tatabi. Sana dai kita mag-arog diyan sa kunyan sa ibang lugar ining so sa Indonesia, sa Bangladesh ba yung Nepal, no? Na nagkakaigwa na ning anarkiya manungod sa dagit kan tao sa gobyerno. Day po kita kaan. Ta kung igwanin mga nagkasala na ayan, mga nagkurakot, kung ano pa man, igwa na baganin sasangatanin kaso, ipairarom ta sinda sa tamang hustisya, tamang dalagan kan sa tuyang gobyerno, ipairarom tayo. Dahil kita mag-arog sa inda na ibibugtak ta sa kamutaan pag sentensya kariribukan ta, dipisil na igwa na nga inin nagbalgar kan lay, gigibuhon tang rason nakitaman magbalgar man kan lay, dahil mapapwede. Anarkiya, dahil mo mapapwede. Kumbaga, revolution breeds revolution. Dahil kita mag-arog yan sa inda. Gun mo anduman sa sa Nepal, mismo ng supalasyo kan gobyerno, ang pigsusurulo, parlamento, sa Indonesia iyo man tabi. Dahil po kita mag-arogan. Taba, may mga nag-agitate na dyan sa Facebook, arog-arog bang kita dyan. Ay po, kung igwa po, ayan na mga maray nga niligdi sa tuya, napipinpoint na sa mga, kumbaga, gustong panimbagon. O yan baga, sinara nga tanan ng kaso, kan gobyerno. So DPWH baga, believe man ako digdi kay Secretary Dizon na, very swift sa iyang pagkunyan, pag-aktibar, tama lang. And naramdaman mo pa rin na, ikasuyuti ka ito, programa ta na may nabanggit kita na so nagkakapirang mga empleados kan DPWH na susupog na magsuulog kan uniforme sa luwas. Kita so nag-istorya ka ito digdi 3 or 4 days ago gayon ito. Umala mo ang kasuhapon baga, nagpaluwas na ning memorandum sa sekretaryo kang Departamento kan Obras Publika si Secretary Dizon, DPWH, dahil na mag-uniforme pa rin ta dipisil dipisil baga dahil ta aram kung paano for security reasons sa sana. So itong istoryata na nagkakapirang nakahon ngayon papapiw, medyo nagkukunya na kami mag-uniforme ta
So iba gayod, nasusupog, so iba natatakot. So digdi sa tuya, medyo nasusupog. Bako sa ang gibo-gibo ka nagkakapira, kita nagtutubod na dakol pa dyan sa DPWH ang kunyan, ang tultol ang maray man ang serbisyo. Kundi, ining nagkakahirling tapa anong bareta, pera de los obos, kuan yan. Bako naman nakatanggap-tanggap talaga. Narumduman mo ito pa ding Noel na manalo. Kita baga sa programa maray na aga padi. Gari daimang kita makakaarog sa Nepal, tayong taibanan, sunailing ko, mga politiko duman, gari wara bodyguard. Pero digdi sa to, baga padi, tambak ang nakapalibot. Sabi ni Pading Noel. Yan. So, iyot nga niya, sabi to, itong nga papapiyo na ang pakatapos ko. Dati nga pag nag-uli ako hali sa opisina, ulog ko pang uniforme ko. Tapos kung saan nga medyo gigutom ako, duman ako makaon. Paminsan nga 2 botellas, relax. Ngunyan niya day na, ang pagkahalik ko sa opisina, minasangliin ako kan pang medyo disintiman na paghilingon. Buda so paglaog niya, hali sarong, pasiring sa opisina, nakasibilyan sana. Dahil na nagbabado kan sa DPWH na uniform. Ngunyan, mismo na, a day after kan pigisturatang ito, or 2 days after, mismo na ang sekretaryo kang kunyan, kan DPWH, ang nag-issue nin memorandum dahil na mag-uniforme. Makatakot baga talaga na, bako unang kuhan, makatakot na, pero kadaklan dyan, bakong takot kundi nasusupog sa iba. Sa gibo-gibo ka nagkakaperan ng pag-iriba. Talagang grabe man itong nahiling ta sa kunyan, sa balita baga. Ili nga si kunyan, itong pinag-bulgar baga dumana, limpak na kwarta pa di pag-deliver. Kumusta na daw si Jinggoy na Estrada? Kan siya nagpaparapambuli duman sa kunyan, sa sa Senado, gari urag-uragon, kan siya man biniltadahan, dagiton. Si Angel, may report. Report kita dyan sa luwas. Salamat, Angel. Angel, Yaon si Angel. Yes? Tayaw ka. Iwawan report sa tingog. Kaya pasakayin mo naman ako duman sa paddleboard. Maray sa natataw tao magbalanso, binala po. Ano? Maray sa natataw tao magbalanso, binala mo duman. Susaro. Kaya lagod ako duman. Susaro, naong kang. Ikaw man daw kaya. Matindi ba? Natataday mo pinarayo-rayo sa pagsagwan. Bakit kaya, Sir Pio? Maulog ako duman. Wala akong pang iraram. Di day, pag nahulog ka duman, uli ka tulos na. Dahil kang kalson pala na. Di akong kalson na, di akong darang kalson. May sulog akong kalson kayo ito. Samasunod. Sa otro taon naman ito, na mag-paddleboard naman kitang dua. Dapat, kaibanan ka na duman. Ako pa. Para sagwan ako sa birak. Yan na sibid-sibid naan. Dahil sa naugaring ba ako nagpara-istora, Angel? Marisan ang low-key kaya. Kapag nailing, may urag mong palan ngayon talaga ngayon si Pio. Sige. Anyways po, Sir Pio, good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan taba. Mga dugang tapapong bareta, positibo ang kasimbagan kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa panginganot ni Mayor Hisham Ismail. Asin kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi sa panginganot man ni BC Alcade Luis Gutierrez sa naging kagadan ni Provincial Officer 3 Noe Brigadier kan Philippine Drug Enforcement Agency na i-institutionalize na Sir Pio ansay nang ipigpapautob na pasistema na kada bes ngayon may operasyon an PDES sa rong barangay ang mandatory witness na kukuhaon na itong sa mga elected official ang hali na Sir Pio sa pagtaraning na mga barangay. Sigun kay Brigel, ipigpresentar niya sa mga opisyal kan LGU Legazpi itong rason kung scansering na polisiya asin kagadan sa pagsasabing ang primero da po kaya Sir Pio pigko-consider ninda an para po sa security kan barangay officials na maserbing testigo. Yo. Ay
Pagkakataon da kaya Sir Pio, may nangyari na digdi sa syudad ng Legazpi na ang witness sa sarong barangay, iyo naman sa nangaya. Tapos, na tigdudahan itong official na ito na ito ngaya ang informant. Iyon chuchu. Oo, ito ngaya nagjujuju ngaya sa PDEA. Kung kaya ngaya, ginadan nga ito Sir Pio. Yeah. Hindi man sa nasa syudad ng Legazpi. Kaibahan pa dyan Sir Pio sa takol na ngayang mga instances na nangyayari. Siyempre, pag may operasyon po bagay, i-informara na iyan kan PDEA. Nagli-leak ang informasyon kan mga bypass duman sa inang barangay, kaya nagiging butaw so operasyon. And then, ang pangtulo po sa Pio na rason, kaya nakaman ngayon kan official ngayon tigko ko aming ngayon. Dahil na ngayon tigbuburutuhan. Yan na to. Dahil na tigbubutuhan. Ay, Sir Pio tigbubutuhan. May instance na nga ni Keto, sa istorya ni PD sa kuya ang na pagkaaga. May sarong barangay dyan na kan mag-okupar sindakan sa inang opisina, sunod-sunod sa operasyon. Tapos, sa mga nagkadarakop, ang mga pamilya pala nga to, Sir Pio, dakol na mga butante. Kang sunod ngayong eleksyon, dahil na ngayon ang gana ngayon, so tigo ko aming ngayang testigo. Kaya, yan sa mga bagay-bagay na pig-consider kan PDEA, kung natatighagad ninda sa LGU, particular na po sa Sanggunian, na mag-prasar ni na sarong resolusyon o ordinansa, ibo na ning ibag-institutionalize. Halimbawa, may operasyon ngayang gigibon sa Kagbako, ang kukwao na cancel po yung witness, it's either hali ngayon sa barangay Taysan, barangay Bunker 1, ning day man ngayon makompromiso sa operasyon at the same time sa security naman kana nasabing opisyal. Roger. By kay ni Sir Pio, pinasalamatan man po ni PD Noe Brigel an LGU Legazpi dahilan ta sa gararay man na hinagad ninda na iyan po baga dyan na opisina ninda sa barangay Puro. Pero iyan na Reformation Center o ining Balay Silangan. And hinagad ni Provincial Officer Noe Brigel sa LGU Legazpi na tugutan giraray sinang i-okupar ang nasabing espasyo mantang pigahalat-halat na magkaigwa naman sindani na sa diring opisina dyan ini sa may parte ka na Daraga Albay. Roger! Yan po Sir Pio, ang mga istorya pa haliligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCTV News. Salamat Angel and Boy sa mga follow-up pala dyan sa aga. Joshua Tabi, medyo alanganin kita ta igwang date na commercial buda mabaret ang alas 10. Ikaan masunod, pakalis mo na kaini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10.
Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Mas magabat ang kaso kang maanumaliyang flood control projects kumpara sa PDEF scam o pork barrel scam na kinakainbeltuhan ni Janet Lim Napoles. Sigon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, uminabot sana sa milyon ang napag-urunan sa kaso ni Napoles, mantang inabot ng bilyones pesos ang pigasabi na maanumaliyang proyekto. Dahil ang digdi pinatanidan kang kongresista ang mga haralangkaw na opisyal na mag-ingat sa paglaglag sa indang mga tauhan, lalo na sa kaso ni Napoles. Mantang ang tauhan naman ang naguturo asing napangaranan sa mga opisyal sa likod kang PDEF scam. Tinawanin doon kang kongresista ang darakulang papel kang publiko sa kontrobersyal na flood control, lalo na nagpuo ng kumanta ang arog kang mga hoben pang engineers na sina JP Mendoza asin Bryce Hernandez. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingo Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nald, and dire-diretso kita kang programa. Okay ba yung linya ni Joshua? Ano, Joshua, padali ta i-reconnect ta giraray an sa imong linya diyan sa luwas. Nasa linya na si Joshua Nabino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, good morning. Please go ahead, Mantabi, Joshua. Yes, good morning, Tabi Serpillo. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagbaba ang produksyon nin abaka sa Bicol Region sa inot na 6 na bulan kan presenteng taon 2025. O magpuon Tabi yan Serpillo, Enero, sagkod Hunyo 2025. Kung sa insigun kay Regional Director Mary Ann Molina kan Philippine Fiber Industry Development Authority o kaya PhilFIDA Bicol, buminaba nila sa 13.6% ang produksyon kan abaka sa bilog na Bicol Region.
pinag-attribuer na pagbaba na inita di Sir Pio sa pagbaba man sa lokal na produksyon kan abaka duman sa probinsya kan Catanduanes mayo na mayor na producer kan nasabi ng produkto. Sa pakipagurong kan DCGD News kaya Molina, sinabi kay ni na ang pagbaba sa lokal na produksyon kan abaka, partikular naman duman sa Catanduanes, iyo ang darapa sa disertiyo kan naging epekto kan uminaging bagyo Titito kan nakaaging taon na talagang naapektaran ang lokal na produksyon kan abaka duman sa nasabi ng probinsya. Sa ngunyan sabi Sirpio, nasa recovery stage pa na kaya itong mga abaka dyan sa probinsya na Catanduanes, kung kaya talagang namamati pa man sa tudnyan ang inalat na epekto na bagyo, yun na nga na iniining 13.6% na pagbawas sa lokal na produksyon, o kung kaya sigun kaya Molina, nagbawas ni nasa 798.88 metric ton na produksyon kan abaka digdi sa rehiyon. Alagad yaon man graray na paglaom kan nasabi ng opisina o kaya ahensya na makakabangon man graray ining produksyon kan abaka, lalong-lalo na tabi sirtiyo duman sa probinsya kan Catanduanes. Kung kaya na pasistema tabi sirtiyo, iyo na pagtuwang kan Kelsida sa mga abakaleros, kaya itong mga paraoma ni na abaka, may tigataong mga suporta, itong bagong mga kagamitan para sa pag-produce kaining abaka fiber, tangan ng pag-abot ni nagkapirapang mga bulan, naka-recover na ining industriya kan abaka digdi sa Bicol region. Naunambitan lamang tabi Joshua so impact sa industriya kan abaka, inibagang pag-introducer na kan polymer notes ining kwarta tang papel kuan iyan an dyan an sustained and regular market kan mga abakaleros at sa halawig na panahon ang saro sa mayor na component kay itong suenot tang papel na kwarta abaka. With introduction kaning polymer notes, na ihapot yan tabi Joshua kung igo na ning impact yan na namamati na over? Actually, na ihapot na to yan tabi Serpio kung igwanin naging tanyos kay epekto ining pagbabago sa Philippine currency. Sigun kay Madam Mary Ann Molina, kay man sinda Serpio kay kumbaga nahiling na mayor na epekto. Day pasangon yan. Day pasangon yan. Nin mayor na epekto itong pagbabago kan Philippine currency. Kasi sigun sa iya, ang composition niya kay ito kan kwartang papel, 80-20. 80% cotton, 20% abaka. Yan. Kaya nga 20% niya sa ngunyan dahil pa masyado kinahiling na dakulang epekto tabi Serpio ta. Actually dahil man niya masyadong nabawasan so market lalo din sa Catanduanes ta so mga traders na tabi Serpio iba manggari pinagdadarahan kan mga produkto lalong-lalo na pasiring duman sa somewhere in Agusan. Yan ang bareta pa. Yan ang bareta pa na day pa masyadong naafektaran ang industriya kan abaka sa Bicol lalo na sa Catanduanes. Pagkatapos kan pag-introducer na ni kan polymer notes na plus ng daing abaka tabi composition. Plastic na Serpio. Actually na-share nga ni Madam Molina na di nga sa tuyo 80-20, 20% abaka. Pero ngayon sa Japanese yen 60-40, 60% abaka palantabi yan Serpio. Iyo nga ni ngunyan, igo dumaning pig-importar, nag-importar man ng Pilipinas sa nag-exportar man ng Pilipinas sa Japan ning abaka? Direct exportation. Ang sabi ni Madam Molina, tigahatod niyo ini sa mga digdi sa tuyo sa lokal, halimbawa tigadara so halit sa Catanduanes, tigadara sa Agusan, tiga-practice na duman sa Agusan. Dahil ngayon masiguro kung sa Agusan na nag-export pa siya rin duman sa Japan. Iyo nga ni anang gusto tang sabihon. Digdi sa kung sa Pilipinas nag-exportar sa Japan,
ninda kulao na bulto nin abaka. Ano? May posibilidad, Sir Pio, sa ibang lugar, pero from Catanduanes, dahil direct ang exportation. Di So, 20% pala ng komposisyon kay itong dating lumang papel na kwarta, ngunyan, plus ng dae. Plus ng dae, plastic na. Plastic na. Day daw nila. Day nila kunyan, halimbawa, day nila na compute yan kumbaga into numbers kung pirang milyones ang malugi man sa mga para umakaan o para abakaleros. Take pa na po, Sir Pio, so, kumbaga, statistics, computation. Kung halimbawa, Pero sabi niya, dahil man niya masyadong epekto, dahil man masyadong pagkalugi, at least nga, man ibang tigdadarahan yes. sa mga produktong abakahali sa Catanduanes, and mayormente, Sir Pio, tigadara sa Agusan, and man iba pang mga lugar na tigahatodan kan mga abakahali sa Catanduanes. Maski dahin na nin sa kwarta. Dahin nang sa kwartang abakang pagkagamit. Okay. So, yung tawag ni Sir Pio, nadagdag niya itong storya, halis sa Philfida Bicol. Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua. Ali dyan sa Philfida Bicol. Joshua Bino, on the spot report. 20% sa napala no, so composition kay itong so dating kwarta niya to, yan na paper bills kay to. Tadaay na ngunyan nin so dati bagang kwarta na gari cotton buda baka ngunyan plus ng plastic polymer notes na. Saro yan sa mga dakulaan na market kay to kan abakaleros. Iyan na paggibo nin kwarta ay tahinali na baga nagkaigwa na nagredesign na yung gobyerno tangani sigurong mas kunyan halawig ang lifespan kang kwartang iyan na kunya bako na papel kundi polymer na ngani parang plastic na bawas gayud sa gastos ta ang paggibo palan pa din ning sarong coin gulpi ang kantidad na gaya piso sobra sa piso ang kantidad nangani ngayon nag-circular bagang 25 10 centimos dahil nanawara na ito kaya mga pamresyohan bagang ngunyan sa kunyan iga pa man rin mga butal mga 50 centimos pero dahil nag-uuli baga maski dyan sa mga malls groceries ng darakula minsan tara magkanasanakan cashier nga sir okay lang sa imo na medyo kulang tadainin kunyan dahil kita ng sinsilyo. Or paminsan man, so customer man, ang pipatawad man kang kunyan kan ining mga kahera tabi diyan sa mga pigbubukalan niya to. Takulag na talagang sinsilyo. Na, mga 25 centimos, 10 centimos dahil nakaan na kunyan na ining nagsisirkular pambihira na. O kadaklan papel na bagatabi so 20 pesos bagaday na so papel na 20 ang 20 ko niyan bilog na kung mag-eleksyon sa barangay ay 20 pesos mo ibarabad na dahil na pwede kahit ang 20 pesos eleksyon sa barangay pwede pang ipaipit ganyan dahil ka na baka paipit ng 20 pesos sa barangay eleksyon batan barangay eleksyon baga sa masunod na taon naman tabi yan. Paipit daw niya ng 20 pesos pading Noel na manalo. Hoo-ha! Abi ni pading Noel na manalo rabas niya ubos na ngayak gabos iyo baga itong sa DPWH ay sumay mga tultul man na trabaho na damay kayo ng mga Jesus Mariosep na pangyari talaga man may mga dagdag pa kitang istorya dyan sa luwas duman daw kita sa Premier Distrito kay Pading Jomar na Bien Jomar Bien Pading Jomar Marhainal daw man tabi please go ahead na. Salamat Pading Pio, good morning sa mga parantabay igwa pa Pading Pio na nagsisirculate na mga sinsilyo malanganig suportado kan mga miyembro kan sangguniang panglungsod Tabako ang lockdown na ipinagbubusol ni City Councilor Odin Bilangel Berses na makagibo sindan in legislasyon para mapinalisar
ining mga negosyante na dahil nag-aako nin Sinsilyo Oo. sa pagbayad. Diyan sa tabako. Roger, Sige da. inihulit kan nakalis na si Mana, nagbakal si City Councilor Rodin Bilangel versus sa digdi sa second floor sa tabako, Kigulay. So, gulayon baga? Oho. Kantidad 13 pesos. So, 12 pesos binayad niya, mamiso. Oho. So, piso, apat na 25. Iyo. Dahil nako, so 25. Nahiling mo na. Legal tender pa baga iyan. Dahil mo nagpamibid na konsyala si Kagawa daw din. Yan na po sa nga, tangay din hindi piga ko, bibe. Order nga yan ni boss. Dakitan kami pag inako may yan. Marasa pa man baya. Garo baga pa ding Jomar. So pag naglulunod ba kita sa auto, jeep, tawan mo ning 25, pag turol mo duman sa driver, ang pagkako bibuta arag anduman sa coin brang uragasan duman sa coin box. Ayo baga. Bagit. Iyan day inako sa tabako. So 25. Oo. Naramdaman ko nga ni kang inot. Nagbalo ako, nagtaya ako sa waiting. 25. Dahil man inako. Ay, hiling muna. pati sa waiting. Dapiga ako sa 25. So, ang 25 ko niyan, ang color plata na ano. So, parang silver, ano? Para reho ng color. Silver na ang color. Oo. Kaya nag-proponer sa Sangguniang Panglungsod si City Council Rodin Bilangel Verses na makagibos din din legislasyon pag-adalan kung paano matatawan ng disiplina ang mga ini dahil ang legal tender pa yan basado sa Bangko Sentral ng Pilipinas may sarong pinaluwas na kasuguan ang BSP Pilipinas na nagsabi na ang sarong sintimo 10 sentimos 5 sentimos. So mga ano pa baga? So ano yan? Sensilyo. So sensilyo talaga. Saka 25 sentimos dapat na kung kan mga paratyenda sundo sa kantidad na 100 pesos. And ito naman na piso pataas na sensilyo dapat na ako na yan dahil pwede pagsayuman sundo sa kantidad na 1,000 pesos. Maawot kan sa mga miyembro makan Sangguniang Panglungsod kan Tabako nagpahayag man tulos ng suporta sa pagsabi na magkakanigo sana na matawanin na kapadusahan ang mga arog kayan, especially yung nagtitirenda sinda, nag-uukupar sinda sa pigaparkilang lugar, kan lokal na gobyerno kang ako. Yan. Niya, sila nakapwesto sa LGU, sa Merkado Publiko, tapos siya na simpleng kasuguan ka na Bangko Sentral ng Pilipinas dahil hindi dapat susunod, pinag-iisipan nila na makagibong niya legislasyon na pwedeng i-penalize ang mga ini. Nangapudan man sinda sa mga arog kaya na mga daiaakuan nin Sinsilyo na kung pwedeng i-video ang transaksyon as in ipaabot sa inda o kaya direktamente sa Department of Trade and Industry o kaya sa Bangko Sentral ng Pilipinas para matawan kan magkakanigong aksyon. Nabiktima pa rin si Kagawad Odin ano? Dahil na nagpamit sabi ko nga ni kay Kagawad, dahil pamidbid na Kagawad. Dahil nga ni ngayon, gusto ko nga ning araman, adalang kung anong sitwasyon para makilibo ang legislasyon. So, dahil na ngayon ako nagpabisto. Dahil nang ganda talaga, mas ka anong pirit niya, dahil naggadin ako. Ano subig ba kayo? So, gulay-gulay baga na napapatos-patos? So, gulayong pa. Gulayong pa. So, gulay mismo. Ayan sa second floor kan supermarket, kan tabako nakapwesto. Basta ang rason duman sa mga sira. Basta ang rason, habo ngayang ako unakan bus may dagitan nga kami. Piwane, madagitan nga kami ma'am. Pag ginako may 25, katugon-tugon nga sa muya na din na mag-ako ki 25 sentimos. Pagkatapos pag daing sinsilyo, mga pudan sida. Igwa ka lamang sinsilyo. Ay, baya adi. Totoo yan pa rin, Jomar. Totoo yan. Igwa talaga rin mga tindahan na dahin na nag-ako kan. Mga sari-sari baga. Ining, lalo na ibayad ubaya sa jeepney. Iwagas yan dyan. Nagmatanugon dyan sa
Pwede yan Padipiyo kasi isipon mo na ang DTI pala may poder na magtaon ng sanksyon sa mga negosyante. Basta i-report sa DTI ang posibilidad pwedeng haliang kilisensya makapagnegosyo. Pero diyan sa auto yan pwedeng pwedeng sa LTFRB yan o sa LTO. Kung ano yan, pagbayad kang pamasahe na day pigako, malamang sa LTFRB man ang may sanksyon ka, pero magkayong ka, direkta na sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Iyo tayo ang national law ka yan, ano? Nasa ano man lang daw, nasa online man, pwedeng i-report online. Iyo. Sa BSP saka sa DTI ang mga arugkan na sistema. Pero ang sa LGU Tobacco, mag-ibo magkitadiri. Iyo. Ancillary law, na supplementary law, na pig-apod, ano? Roger Ronald. Kadiri man dyan na daan. Ida nga, di kung igwa pa ko niya ng 5 centimos na nag-circular. Ganda na? Igwa pa ako, igwa akong 5 sa kadyes. Na, actually, inulis ako kang LCC. Iya. Ini mga Darakuda, compliant yan eh. Compliant yan. And ano bang mga nasa kahakan, mga Darakuda, sugi kapos na talaga mang paano. Bako sa day sila nag-circular, kundi, day nang imibayad sa inda na kunyan, na sinsilyo, kaya araw ka na nangyayari. Roger Ronald. Sige. Kaya pwedeng ibayad sa LCC, magrari yan. Tapos hindi nga nag-uli. Kaya kung nagwa kang sa mga 10 centimos na pwede mong ibabayad yan sa inda. Actually, pwede mo ibayad maski sa inda. Legal tender yan. Correct. Legal tender. Yan pa nipiyon mga informasyon. Jomar Bial, DCQ. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa luwas. Yun ang nangyayari pa nung yan na mga sensilyo na dahil pinag-aako. Pero dyan sa sa mga darakulang groceria, pinag-encourage nga ni inda yan na ibayad ang tabi ano. So nagkakapera ni mga saradit-sadit na sari-sari. So sa auto, pig-ako man, kundi iyan, iwi bagas yan, matanugon sa money box niya. Bayad ka daw ng as 5 centimos buda 10 centimos sa auto. Sisibuton man managad pa anong driver na kabibilang ka. Ano pa ding Noel na manalo? Driver ka, bayadan ka ng 10 centimos. 13 pesos bagal, Ligaspi Albay. Bayadan mo 10 centimos. Magparabilang ka. Ngunyan pa di, day mausan pa ipit sa barangay. An mauso na burulsahan na sa nata tag 20 pesos na coins. Bako nang paipit ibulsa na. Direkta na sa bulsa pa ding Noel 20 pesos. Yan tabi. Gabos pa yan legal tender. Yan ang mga coins. Dahil man pinaghali pa yung balor kaan. Kaya ibayad tapuan tabi dahil mapupwedeng dayan akoon kan mga tinderos-tinderas. Si 862, good morning po. Igwa nga ni duwang estudyante na inulian nin duwang 25 centimos kan tindahan. Pagka ko inapon sa tinampo, sala man iniman. Na natatay pagtapok mo man iyan dyan sa tinampo itong estudyante na inulian. Dahil na paano nila, aram mo, nataaraw ka yan, paminsan, yung mentality na, dahil sa kababaan kan balor kang kwarta, dahil nahiling sa importansya kan 5 centimos, 10 centimos, buda 25 centimos. Dahil nahiling so importansya kan. But remember, dahil ning 1,000, kung dahil ning 10 centimos, buda 5 centimos. Kaya pahalagan ta po yan. Plus, legally, kung patabi yan, legal tender pa. Iga pa po yan nagakanigong balor na dapat ako na sinisirkular sa tuyang komunidad, sa komersyo, sa negosyo. Day pa man nga niyan pinag-demonetize, day pa man hinali so balor kan mga kuana yan. Mga coins na yan sabi. May saro pang text na pahabol bago kita mag-wind up ngunyan na semana sa programang tingog kan banwaan. Dali, maantipara kita.
Ganyan. Duwa so habol pang tekso. Bago kita magpaaram sa programa. Yan. Ito, nakakasyak po. Itabi, nakakasyak. Ano, ibarabad sa kunyan. Tinampo. Sabi man ni 2837, Papaping, kung abo ako unang uli, dulsi na sa naiuli. Ang iba baga mananggad pa ding dulsi na sa nang pig-uli. At yun na nga niyan. Kulang na sa sentimo. Tingog! Bueno sa pangaran po kan bilog na pwersa ang News Team and Mega Force Patrol. Sa technical control, si Padingdal at kapartner Tangonyan, buda sa IT, si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, si News Director Mar Dela, kami po naglalaong na tawan min naman kamuning serbisyo sa abot kan sa may makakaya. Sa pagikan informasyon, kalingan na siniba pa sa programang Tingog kan Banawaan ko niya na semana. Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Biyernes ko niyan, Viva Señor Santo Cristo. Salamat, happy weekend. Mahal na Diyos ang magbantay.